phansi wahlala phansi wakhona wakhishwa nawe ukuba khona kwakho akuyo mistake akanayi mistake uThixo haleluya noma uvele njani akana mistake uThixo haleluya cabinet yamaZulu yayisazi ukuthi uzozalwa ngohlobo uzalwe ngalo yayisazi ukuthi uzovela kule family uvele kuyo icabinet yamaZulu yahlala phansi haleluya amen ongazana ukuzosindiswa but izulu lalisazi ezinto ubhekana nazo endleleni yokholwa zikwiplan kaThixo haleluya akayithetha into ukuthi uzobhekana nemfazwe uzobhekana nemililo uzobhekana nemihati uzobhekana yonke lento akayithetha uThixo haleluya into ayithethayo uthi be strong and hold fear not I am with you haleluya akasishiya uThixo uthi kuJoshua I will not leave you not even a mistake noma ungaboni ngathi ukushiyile akakushiyanga uThixo ungumanga ngekho kanti ukhona haleluya haleluya akamlibelanga uThixo haleluya don't complain uthi kunini faster kunini nthandaza ayikhindlela engayanga ngayo kuwe Thixo kodwa isimo sisenje haleluya uyayazi uThixo haleluya akabi late akabi early but he's always on time hallelujah amen hallelujah ngibulisa indoda kaThixo hallelujah a man of God nceke kaNkulunkulu evuswe nguThixo nangexesha elinje hallelujah abanye bayazi le ndoda le phambi le hlepha haleluya utata uMpostile amen haleluya niyamazi uThixo akalilixoki kwaprofethwa indoda yomlilo amen haleluya kwathiwa kuzovuka ibandla from Cape to Cairo haleluya I don't care isimo sithini uThixo akuchilo yakwenza
Hallelujah, amen. Ogqiba uThixo kweli bandla. Hallelujah. Laqalwa ndikhona, amen. Beza abaprofeti bakaThixo. I don't know why ngithetha lento. Bazongqinela ukutsho kaThixo. Ukuthela ibandla lomlilo lilo eli kwakuprofethwe ngalo long time ago. Ukuthi kuzovuka ibandla eKapa. Hallelujah. Ngelo xesha uThixo wayesalungisa yena. Amen. I don't care isimo sithini. Hallelujah. Maybe omnye uthi hayi bosisikholi. Don't uyithetha uyasibona na isimo. Ayikho into emnqabelayo uThixo. Ayikho. To God all things are possible. Hallelujah, amen. Hallelujah. Ndiyambulisa ke ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha, ndimhlonipha uThixo kuye. Hallelujah. Ndibulisa befundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Ndibulisa otata, omama, obhuti, osisi. Ndibulisa hallelujah, amen, uSunday school ngegama lika Yesu. Ndinibulisa ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha, umfeli nomvukeli wethu, amen. Abangandazi ndikukhole kwaKwaDletsho, ndisindisiwe, izono zami zixolelwe, ngenye imini yezulu ndiyamthanda uKristu. Hallelujah. Sizofunda izwi lenkosi pha kuJohn chapter 19. Hallelujah. Verse 26. Amen. Hallelujah. Zothandaza nje kancinci. Baba, lizwi lakho elithixo linguwe namandla, liyaphila. Moya wencwele, mna akho nto ndikwazi ukuyenza, andikwazi nokukushumayela, akho nto ndikwazi ukuyenza. Mna Jehova ndithatha i-back seat ukuze wena uthathe i-front seat. Mna Thixo ndiyancipha ukuze wena wande. Moya ingcwele, thetha nebandla lakho, lilindele okwakho ukuthetha. Moya ingcwele, hayi okwami ukuthetha. Egameni lika Yesu sazise namhlanje Thixo ukuthi ufuna Nkosi siphume siyokwenza ntoni. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, Father, I pray. Hallelujah. Sizofunda ke, amen, ngegama lika Yesu. Hallelujah. Ndizofunda apha efonini ke, ndiyaxolisa, hallelujah, izpecs ndizilibele. Hallelujah. So ndizofunda apha efonini, ndiyathanda ukufunda apha eBhayibhelini, amen. Ifoni ndiye ndifunde kuye, but ngamaxesha athile iBhayibhile le ndithanda kakhulu ukufunda pha kuyo, amen. Hallelujah. Nothi ngoba ndiyambetha ke umuntu ofunda efonini, but mna yindlela etyhileke ngayo kum, amen, ngegama lika Yesu. Hallelujah. Sofunda ke uverse 26 and 27. Hallelujah. Uthi apha uYesu, verse 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi kuye unina, mfazi, nanko unyana wakho. Verse 27. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Sifumana apha unyana, sifumana unina nonyana. Ngokokwethu ke okanye kwinto zaka-physically, ndingathi andiyazi ke indlela mna endiye ndayibona ngayo. Unyana uba close kakhulu kumama, amen. Uba close kakhulu kutata, umuntu ongusisi okanye intombi, amen. Then unyana abe close kakhulu kumama, hallelujah, amen. Sibona apha uYesu ngelixesha sizimo ingcwele. uYesu ngelixesha uyayiqonda. Hallelujah.
ukuthi lixesha lokwehlukana kwakhe nonina. Amen. Kwenzeka, amen, goodbye. Kwelinye icala uYesu wenza sacrifice ngoba kwakungekho lula for yena eshiya umama wakhe. Amen. But kwakumele emshiyile. Hallelujah. Amen. Kunabazalwana abaye baxaka kukhonza uThixo ngoba bengafuni ukushiya izinto ezibalulekileyo abazibona ingathi zibalulekile. Amen. Abakwazi ukumpleasa uThixo, bapleasa izinto, amen, ezenyama. Elithi izwi lenkosi inyama negazi ngeke imbone uThixo. Kodwa sibona uYesu apha encama. Amen. But ndiyamthanda uYesu ngoba uYesu whenever esenza into uthi xa ehamba kwalapha kuJohn uthi andinishiyi nedwa, ndinishiya noMoya Oyingcwele. uYesu akathanda umshiya umuntu eyedwa, uyathanda kube khona umuntu ozomnceda. Amen. Hallelujah. Yingakho nomuntu ongutata enikwe lo muntu ongumama ukuze abe ngumncedi ngoba esazi uThixo ukuthi lo muntu ongutata without umama akazokwazi, haleluya, ukuzimela. Amen. Ningixole ke botata. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abanokwazi ukuzimela kumele kube khona umncedi. Haleluya. Uba eshiya ke ngoku unina naye akamshiyi yedwa. Haleluya. Umshiya nendoda eyasana noThixo, umshiya noJohane. Haleluya. uYesu ushiya uJohn noMaria ngoba apha endleleni siyadingana. Haleluya. Siyabelekana kaloku thina. Amen. Singabazalwana bakunakekelana. Haleluya. Amen. Siyathi namhlanje ndingavutha ndibe kumoya, kodwa ngomsonto udinga wena ukuthi undibeleke. Haleluya. Siyathwalisana ubunzima. Chapter 6 Galatians uthi nithwalisana ubunzima. That's why washiya wathi mfazi nakunyana, nyana nakunyoko. Haleluya. Amen. Haleluya. Ungavumela umzalwana akadlakazela ukhona Johane. Haleluya. Ungavuma umzalwana akhalale ngatyanga Maria. Haleluya. Amen. Sithwala nangemithandazo ngoba umnye ukwazi ukumthwala uhambe naye, kodwa uhlala phaa egumbini inyembezi ezi ukhalela uThixo uthi Thixo ndimege ephini ngenxa kasibanibani. Msize Moya Oyingcwele uphumile ecebeni lakho. Haleluya. Kumntwana wakho lo Thixo, yindoda yakho. Haleluya. Amen. Incekazi yakho. Haleluya. Intombi ethwala amazulu. Hale ngumfana kuDavide okumele ethwale uSirayeli. Amen. Ukhalela uThixo. Haleluya. Kwakumele ashiye noMaria. Amama kaloku. Haleluya. Kabantu bakulanda uThixo. Haleluya. Bapha bamama bazothinta inhliziyo kaThixo. Athatha ngabo uJeremaya athi nemana abafazi bokulila balila bayiqisa isenyaphezi amehlo abaqise bekhala licaba likaThixo. Baphi abamama bazohlupha uThixo bathi bona izwi lakawethu uqala lesono zalo ungayithobi inqubo yakho luze lufe usapho lwakho. Haleluya. Bapha abamama bazomeka ephini bathi Thixo xolela ibandla, lonile ibandla, lixolele Thixo, siyavuma sonile. Hale bapha abamama. Haleluya. Uthi uJeremaya, haleluya, abamama, haleluya, benjalo belila uthi bafundise intombi zabo, bafundise intombi ukulila ukuthi uThixo ukhalelwa kanjani. Haleluya. Befundise intombi zabo. Haleluya. Ngoba sikuloo generation yokhalela uThixo. Amen. Haleluya. Ibandla lizotshona
ithathele emzulwini athi utata umpastile kuyambiwa ukufuna uThixo uthathe ibheke ifathole yonke into. Hallelujah. Amen. Udinga bazongena deeper and deeper and deeper and deeper. Bathathele emzulwini befuna ubuso kaJehova. Hallelujah. Udinga Daniel. Hallelujah. Prayer warriors. Sawuvila umpapasho. Hallelujah. Kuthi ungathandaza komnye uThixo. Kodwa uDaniel prayer warrior. Hallelujah. Qhubeka wathandaza. Waqhubeka wathandaza. Waqhubeka wathandaza. Akatshintsha amaxesha okuthandaza. Wafaka sivala ifestile. Wasifuna njalo siqhelo. Hallelujah. Asiqalele ukuthi. Hallelujah. Ndingamane ndibanjwe okanye ngamane ndiyife for ivangeli. Hallelujah. Andizoseva abanye oThixo naye ndimkhonzayo. Bapha basisi amazulu azohlutshwa ubungcwele bukasisi uMariba ngiyakhumbula beyintombi kaloku bathi ubungcwele wabuphilayo bathinta izulu. Hallelujah. Wabona uThixo ukuthi asibeleke ngisentombi makafaka uYesu uThixo. Hallelujah. Bapha bosisi bazohlupheka. Hallelujah. Amen. Bapha bazohlutshwa ukuthi siyababona osisi baphila lokuthanda kodwa ayi mina ndedwa. Hallelujah. Mina ngizohamba ngomzila. Hallelujah. Isinail xa sihambile kuyabonakala babe sihambile isinail. Hallelujah. Bapha babafana bazofuza uSamuel. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi onyana bakaEli babebhizi endlini kaThixo beheavy sex. Hallelujah. Amen. Ayizwi libeka kanjalo. Amen. Libeka kanjalo ithi babesenza isex endlini kaThixo onyana bakaEli. Amen. Kodwa uSamuel a young man. Hallelujah. A young man. Watsiba phezu kwabo. Awathi ndiyamazi uThixo kaEli. Hallelujah. Somula yena. Hallelujah. Amen. Umkhonzi kaThixo uthethi lapha. Wathi lento noba ngenzeka ntoni. Kodwa uThixo bukaThixo butshintshi. Hallelujah. Udinga abazodlula. Udinga abazodlula. Athi ndiyambona ustop sign umile. Hallelujah. Kodwa mina ngizojumpa. Hallelujah. Kodwa into engizoyenza ngizombeleka ngomthandazo. Lo stop sign. Hallelujah. Ngoba it is our duty to pray for each other. It is our duty. Hallelujah. Amen. Ukuthi sibambane. Hallelujah. Unity we stand. Hallelujah. Mamelandi ngixele into engizohlala phansi. Uyabona ndibeke kula tata. Hallelujah. Uyabona xa kusenzeka into kuye umnyole ngomnwe akazi ukubetha uThixo mama. Akazi ukubetha uThixo. Amen. Ngoba nje munyola ngomnwe alenti lapha kuyityebe kangaka awuyithandazeli. Umuntu ofana notata uMposile bangcwele bekusaphoze kwelibandla. Kukhona abantu abaspecial. Ama-intercessor njawodwa okuvikela icebe libekwe kuye kuThixo. Hallelujah. Amen. Mamelani basingalivikeli. Kaloku inkulu lento ibekwe kuye. Uba singayivikeli. Uyabona usathi indlela amenyanya ngayo. Amen. Intolo ebezifana zibetha apha ebandleni ziza ngokuye zimbethe zimhlakaze uphinde wena ube nomnomde ubethwa uThixo. Hallelujah. Masilithandazela icebo likaThixo libekwe kulotata. Lithi ukuthandazelwa. Lithi ukuvikelwa. Lithi ukubiyelwa. Utata usithole wena ama-intercessor wakhe special ngoba kwakunento kaThixo eyayibekwe kuye. Ubiziwe bangcwele ayisutshintsha loo nto. Hallelujah. Nyana nakunyoko. Mfazi nakunyana. Siyathwalana. Siyanakekelana. Unity we stand. Hallelujah. Uyabona burning fire. Lo mlilo abanye abayazi bafika ngoku. Apha othi ungena kulamnyango uva umlilo kaJehova umnyakaza. Unyakaza. Nyakaza. Hallelujah.
I know bekune-lockdown. Hallelujah. But noba kune-lockdown, ayitshintshi lento ukuthi singabantwana bakaThixo. Hallelujah. Uyabona kunika isecret phaa endlini yakho. Thandaza mna ndikhonza Monday to Sunday. Nangobe kuyi-lockdown kwami kwakukhonzwa. Nepasika sayidla futhi. Hallelujah. Futhi ndiqonda uba ndilindela amagosa. Uba yafona bakandibamba ndingeze phaa etrongweni. Kulungile xa ndinobanjela ivangeli. Hallelujah. Proud babanjwa. Amen. Bebanjela ivangeli. Amen. Hallelujah. I did not care. Kokugcwala endlini yami sikhonza. Hallelujah. Day and night. Ebusuku ndihlala noThixo emini abazalwana balapha. Hallelujah. Sinikana into zikaThixo ndibondla ngezwi ngoba liyadliwa. Lindimisile. That is a secret endinika yona. Hallelujah. Liyadliwa izwi. Hallelujah. Siyathwala namangcwele. Ungcwele uThixo. Hallelujah. Yasithanda. God bless you all, Dantani. Amen.